BBC Cavite, yan na po mga ibon nyo, ha? 4, 3, 2, 1. BBC Cavite, 645. Release! Release! Namamagat yata, Mr. Django. Ayan na po mga ibon nyo, BBC Cavite. Ayan na po si Haring Araw. Good luck po, good luck. Yakong Iliga po ka, shoutout. Boss Zian, shoutout. Good luck po sa inyo, good luck. Maraming salamat. Ayan po. Oh, mahigabog, mahigabog. 4, 3, 2, 1. BBC Manila and Rizal. 650 relief. Good morning po, good morning po. Ayan na po mga ibon nyo, BBC Manila and BBC Rizal. Ang dami nyo po mga ibon. Ayan po, good luck po sa inyo. Shoutout, Panibog, Panibog, Paigabog, Paigabog. JJ Calvo Katik, shoutout boss. Caprino Valencia, shoutout po sa inyo. Team Feliciano, shoutout, good luck. Team Livis, shoutout. Team Paralayunan, shoutout po. Bukulot, shoutout. Good luck po sa inyo. Pagigabog, Pagigabog, Pilipinas. By Lawin Ignacio. Ayan po mga ibon nyo, BBC Manila and BBC Rizal. Ang dami po, ang dami yan. Ayan po si Haring Araw. 1, 658. BBC Babaga, release! Oh, BBC Babaga, 658. Release! Good morning po, good morning po. Ayan, good luck sa inyo lang. Ayan po mga ibon nyo, shoutout, Calvo. Digo de la Rosa, Sarayo, shoutout. Shoutout, Manda. Ayan po mga ibon nyo, BBC Bam. Ayan po, dami. Ulan ng ibon sa Tarlac City. Imbarak, shoutout. Bruno Matili. Salamat po, Daniel Olinyo. Ayan po. Pahinga po, pahinga.